joto Kristo takubu kugrokno Jisu Kristo nungbai lamsoko tini ini jimi जों HIBRU BIJAP नतुयै सोलोंलायोना HIBRU BIJAP बुजिनानै स्माय कतालनि बिसिंगो बुजिनानै बेलायखौनो कुटु हायफानो HIBRU बा नियाखेबा इजराइल रकनि बागै हिंके बुजिवानि कलाई सुकंगो तमाने मले बरक स्माय कसानो तुयै बरक नि सिमंग तंगमा बाय गते HIBRU जों खृष्टान गबै के खृष्टान रकनि बागै नियाखेबा आजाय कताल अंजाक रकनि बागै बेलायखेनो नांमानि जोंनि बागै सामुंगो चुकनाय जों खृष्टान जीवन तंथानिव सामुंगो चुगानो सामुंगो बेलायखेनो नांमानि के बायदि जों सोलों लायानो पिलासकाम मनो सुइनाय अंका सबा बसुई जों कहाँ के प्रमाण माया सिया हायफानो स्कॉलरकनि मते अमो सुइनाय अंका एपोस्टल पॉल तमहमलेपनि सुइमानि पैटर्न तेबो सुइमंग न रक्सावै नायखा के ते कुबुन कक्टुन रक न सुइमानि हायनो अमबो सुइजाक हायनि बागै गोबां मानो पयतो थाङो अमो पॉल न सुइखाना नै हायबानो माने बन सुइखा नै अमहाय तमाने कंक्रीट एविडेंस करी के फायदे अमनो सबानो नायहरै सुइ नियाखेबा अमो सुइमानि कारण तुमाबो बनोसों सिलायोनो पिलासका तुमाने मले सबानो नाहरै बा सबानो याक्सि सुलहि शहर बा बनि बैकग्राउंड ताबो बनो सिया के जोंबो बुजबानि बयनो जों माने तमाने चाया इंटरप्रिटेशन फोन खायजागै मानो हायनि बागै जों कहाँ के सिनायनो नांनाय बायदि बेलायखेनो मो नांमानि HIBRU सुइजाक मानि जरावो जे माने बनो नाहरै जे सुइनाय बरकनि तंमंग सामंग बा बरकनि आजरावो बरकनि कंडीशन बाहायबो बनो सिवानि बनो सिया के जों आंते प्रोनो साका मिस इंटरप्रेट खालायमानो आजरावो अमनो जे चिट्ठी सुइहामानि बा जे बरक रनो तुई सुइहो बरक दुइटा ग्रुप दंगो कायसे अंके अमहाय माने जिउस रकनो बिसिन अमो प्लेस कान अमनो सुइहामानि के जुदाय रकनो सुइहामानि कायसे बरकनि बिसिंगो कायसे ग्रुप अमहाय बरक कबो के कायतनो मजा कबो के आसाय कताल अंजा गते कायसे ग्रुप के बरक जुदायनो आबानो बरक कबो के माने मोथां जाकसु याको कबो के आसाय कताल याको फिया बरक तमानाय बरक मोथां जाकतो तैनो हनै मानो पियाबा मोथां जाक मनो स्राय के सिया मोथां जाक मनो स्राय इंया अमहाय के जेप्रो बरक अमहाय ग्रुप दंनाय रक बरक तुमा जेप्रो खृष्टान रकनो सातकनानि कस्तरनानि टेक्टरनानि चेंखा आप्रो उ कबोय के आसाय कताल इंया खरक बरक तुमा हायने हाय खृष्टान तंगमंगो फाइफानो जुदायनि तंगमंगोनो जुदायनि रीति नीतिओनो बरक किफिल थांनानै नै बरक माने किफिल नानि बरक तमानाय आरो किफिल थांनानै नाय
tongnai tongo ba baksa kipil thangjak bo tongo hani bagai o HIBRU no o HIBRU BIJAP sujak mani kubu Christian rok no tamanai kosto tek toni jorawo ba satok tek toni jorawo borok no borok ni muthangjak mani obo soi ke borok romui tongmanani te kaisa ke je kipil thangnai nei wansoknai rok no borok kubu ke Kristo kubu ke Kristo ni bising te simise muthangjak imana o muthangjak mani no borok romui narugui tongmanani bagai hani bagai o Khatung HIBRU BIJAP sujago gesaba judai to kaisa dormo ke judai rok ni ongkhawi Jisu Kristo no manai boru Jisu Kristo no rom ni chengkha kubu ke manka ke tei ke borok a Kristano phaipana kubu ke mansuk yako omhai haibana borok judai ni dormo no yakaile phaikya haibana kubu ke muthangjak sugyako tabok kwbangma mo haitongo Kristano hajagui Kristan baptist nawi phaikya haibana kubu ke muthangjak mani no siyako hani bagai je pro kosto tekto ungo satok jaga aprongke baksa ongkhai thangbai omhai takni jora bai sing turona khlaikya ke HIBRU sing uro kai toma tong bono jeng kisisa nailebana HIBRU jeng busuk chapter tong 13 chapter 13 chapter aro tong ge ego toma jengnu chapter 1 toma nu aro u koknu jengnu gu Jisu bai suari ni koknu tei ge Jisu bai suari ni bisingo Jisu nu kotor ke phunuk mane tak tomane bagai Jisu nu kotor nei sanani nangka o suinai tomane mole borok judai rok apro suari rok no be tomanai suriu tei kwbangma motai atai no suriu podrepo omhai ge hani bagai suari ne jotoni sai I mean borok wansok suari kotorku ge o HIBRU chapter 1 sengnugo Jisu suari ni sai kotorku to Jisu sabu Jisu no seng tomani poito khlaitai judai rok borok tomanai suari no belai kotor ke borok manewo belai kotor ke romo te bono suri layo ngete HIBRU haini singno funugo chapter 1 no Jisu Kristo tomanai suari ni sai teibu kotorku suari sebab suari ingka tomanai spirit serving God mane phola kaidono monai omhai phola kaidono monai phola ge Jisu Kristo ingka kaidoni kaisa mane tomanai tabok jeng to poito klayu Trinity ni bising khoroksa okay apa kaito sajla kaito phola kaito haireba okay sajla kaito ingka Jisu Kristo okay o Trinity ni khoroksa kaisa ge chapter 2 sing tumanu chapter 2 okay Jisu Kristo bai Adam ni kok okay Jisu Kristo bai Adam ni kok no sing oro tumanai aro sing nugu Adam bo kogna yangui bo tumanai kaitani kogna yangui emonki bo puiles kang borok snamjak mani haibano bo fail ingka oboseng nugu iden thaiblengo ege Jisu Kristo ke paithakni Adam bo Adam je haya khlaimani no je sokomor mani no Adam ni bisingti beba ne kalaikya aire piaba Jisu Kristo u kalaijak u hamya kalaijak no Jisu Kristo haini hai disafika bongka paithakni Adam suprujak no bo snapika ge Jisu Kristo ka snamnai Adam ka suprunai te Jisu Kristo ka phioknai Adam ka sungsogo kelugronai Jisu Kristo ka phioknai omono sing chapter 2 wo no chapter 3 wo tumano chapter 3 wo ke Jisu Kristo bai Mose
mosi sebab mosi ingka temanai kai Bible sawo kaitoni nok ni seleng muni piaba Jisu Kristo ke kaitoni nok ni sajla heireba omai ke sen Bible nogo nge bonotoino chapter 3 wo tabuk chapter 4 ke tama Jisu Kristo bai Joshua no sulmani Joshua ingka Joshua ni bising tina Israel ro temanai smai ni ha kanan hawo borok habui kaidor borno smai romani piaba borok borok kanan hawo habui bo borok kubui ke khaksangma borok ni thani kerei piaba Jisu Kristo ni bising tei borok rok jodono kubui ke khaksangma manai mano ukok ingke chapter 5 ni chimi chapter 7 jorang ke Jisu Kristo bai te smai kachani ochai bokrok no suri samani smai kasawo jengnugu ochai bokrok samang klaimani kaitor bai borok ni kasaro samang klaimani jengnugu engke ochai bokrok rok engka seng HIBRU chapter 5 7 jorawo jengnugu borok engka Jisu Kristo ni samplisi mane Jisu Kristo ni sampli Jisu Kristo phainai nei omo klaimano phunuk sokmani sampli nei so Jisu Kristo engka kubui tei bo se kubui ochai bokrok tei tumanai Melki Jadek ni Bible English okay hani so according to the order of Melki Jadek Melki Jadek ni mote bo Jisu Kristo engka ochai bokrok ainai samani seng nugu engke bonotoino chapter 5 ni simi chapter 7 jora engke tabok chapter 8 bo tamasa chapter 8 o haini sao ketal smai bai kecam smai ni ko smai kesam te smai ketal smai kesamo tama kok romani abo smai kesam temanai sokomoi kibijaka teman mala bo perfect ngsogia ani bagi smai kesamo je kok rejak tong mani ba taburundi commandment de amoro kundi bo sokomoi kibijak teman le bo perfect ya piaba smai ketal obongka smai ketal manena smai ketal ke rozaka sebani bisingte Jisu Kristo ni bisingte Jisu Kristo ni thui ni bisingte tabuk je borok Jisu Kristo na poito klayu bo temung se samang nanglia smai kesani je daki mengrong thui na nanglia ukok sau te Jisu Kristo tumaisa ang no kerong ni paithak nei so Roman chapter 4 ros nu bo ang no kerong ni paithak nei samani senu ke chapter 9 by chapter 10 o kita manu Jisu Kristo bo sakno ya farmani by smai kesa mal mata smai kesawo mal mata rokno ya farmani abno sulei samani ba phunuk mani sengnugu smai kesawo mal mata rokno ratharu borok rokni sumsokno nakarnani bagai mal mata rathama bai borok ni sumsok nakar jago pia batabok smai ketalo ke mal mata ni jaga Jisu Kristo sakno yapari roka smai kesawo je ratharmani mal mata ratharmani bongka Jisu Kristo ni sampli te Jisu Kristo ni thui bai Jisu Kristo sakno yaparma bai bo sakno yapari krosaka thima bai jotoni sumso nakar jago ge bono poito klaima bai sen tuanai sen kaitor bai kaham nei romjag ge poito bai sen kaham nei romjag ukok no sen orandogote Hebrew chapter 11 no poito bai sen kaham nei romjag Judai rok borok tumabu Judai rok ke borok sakni samung no romui tongo piaba sakni samung bai kebo
jukno ha sogi meya hani bagai जों poito nango Jisu Kristo je khlaimani bono poito khlainango poito bai se जों mothangjago ke chapter 11 ke poito ni kok poito bai smai kasani borogo poito bai ni mothangjago smai katani borogo poito bai ni mothangjagnai mohai ke chapter 9 ba 10 ke angte bron saka smai kasa o muira tharmani bongka Jisu Kristo ni sampli inge Jisu Kristo se mol brum brum ni langmaro nai inge chapter 11 ke obono u bol la bo tamane bo sak no ya parmani bo mui ratharjak mai ke ratharjak mani bono poito khlai mani obonge chapter 11 chapter 12 by chapter 13 ni ke chapter 12 by chapter 13 ni ke tama oro chungnugo poito chengma bai poito phaima bai tama te mane Christian rok bahai ke tongnai bono khas rang rogui kharak ro mani kot chungnu piaba aro chungnugo baksa borok suari no surinai baksa borok mosino torjaknai baksa borok Joshua no torjaknai smai kasani ochai bokro no torjaknai smai kacham no torjaknai te mal matas yapharmani boli romani no torjaknai piaba haini sao oboro bebak no chungno hautlangmaya haini bagai tama Jisu Kristo se फाइनानि नांका जिसु ख्रिस्ट फाइनानि नांका इंगे जिसु ख्रिस्टनि बिसिं तैसे जों सुकनो हाव हाबैबाना अब नि बिसिं तै जों हिब्रुनि बिसिं तै अबनो जों काहाम के साइमाना हानि बागै सबानो नायहो सबानो सुरहोबै ओ कोक्टुन सुइहो अब सिनानि बेलाय केना इम्पोर्टेन्ट आजोरावो Christian by Judai ni dormoni kacharo kabang basaja ke baksa hai kipil thangnani bukha ba kipil thangnai omahai ke to haibana je boro kubui ke Kristo ni hamjak manomanka Kristo phiok mani no saimanka boro poito bai tongu tei thanglia kipilia satok jag tek to mana kosto jak pana boro kipili thangli ge u kipili ta thangdi ni bonono phan ronani rak ronani bagai o koktun sui hojak mane ge Hebrew especially omahai Kristono romi tongli taluledi bosi bebakna te oinota romdi Jisu Kristono beba bono cheng mane bono paithak obai Gepadi tabuk seng thanglai singana chapter 1 verse 1 to 3 chapter 1 verse 1 to 3 kokotor or sujak tongo kaitor bini saslani bising tei kok samane eknesimi tinjora ang poriwana agi kaitor chini chuchu songno diari rokni bising tei kabang mak no podre podke kok saka pia tabukni omolo paina nogo bo bini sajlani bising tei se jengno kok sasio kaitor a sajlani yaktei no bebak sengsa no snamo mol paipru bebak no bini yago runa bagai kaitor bono no chongka bo kaitor ni jungsa sabai se gesang ngo bo katsei kaitor no solo bo bini phan keplai kok bai bebak sengsa no snam narugai tono borok rokni sumsok subayei bo chukno hawo keplai sa kaitoni yagra bukha achobuika or chungnugo oro chung ekonogo agi kaitor chini chusu songno diari rokni bisingtei kabang mano podre podke koksaka agi kaitor chini chusu songno agi to mana buzo smai kasane jorawo kaitor to mana diari no bisingtei koksaka smai kasani jorawo ge abongka abono chung smai kasa bible chung siu ge kabang man jagawo pode podke bo koksaka
kabang diary ni bising tui podre podke kaitor kok saka ke piles kan bahai ke kaitor smai kesau semnugo boni yak bai temanai suyui romani semnugo Bible no boni yak bai suyui romani tau boro mosi no kaitor ringka temanai dos aga ba 10 commandment pilas kan kaitor sui bono yaperka piaba now in tangsani 40 days 40 nights hatayo kaitor by kok salai by tongpro kaitor by klai tongpro temana Israel ro murti tagai khulum lai sok tongka ke jole jagai mosi u tablet no koklai sabai paikya okay hai kaitor sawi bo yagoi sui mani bila okay kaitor sui bono yapal mani okay haina kaitor smai kesawo boni suijak no borok rok no ro okay waishu ke borok no sayui suiro omono Bible sawi suiro okay waishu ke hai imang ni bising tui ba imang mek thangai ke borok no suiro okay waishu ke podre potke hani bagi orosaw podre potke kaitor diari yung bising tui kok rekha smai kesawo neso ke smai ketalong ke jisu ni bising tui kok samani cheng nugu ke tamang hamle jisu na kaitor jisu bai tongo Exodus chapter 31 verse 18 Exodus chapter 31 verse 18 chapter 31 verse 18 ang poriwana Sinai hatai sakawo kaitor musino kok sapai pru bono holong thaini yaparka aro kaitor baithang bini yasi bai ke sumaino sui rekha boni yaksi bai ke sak baithang kaitor sui rekha ngising oranogo kaitor boni sak baithang get kabang mo hai sing nugo hai bana kaisina por lais nai ke te kaisa pai Exodus 34 verse 27 hake subrayong musino hai hnei saka nung kok rok no suidi tamni hunba omo nung bai te Israel rok bai semai naruk laimani oroke kaitor saka omono musino suidi nin yak bai suidi mane kaitor sawi bono suidokha ge omo haikena sung kabangma Jeremiah rogo busung nugo kaitor boroni thani diari rok ni thani sapai kya diari rok sui kya omo haike okay tak pariti ke stangani Habakkuk chapter 2 verse 2 Habakkuk chapter 2 verse 2 chapter 2 verse 2 ang poriwana hake subrayong ano hai hnei saka imang muthangni kokrok no holong thai belebo ke suyui narti hake abono pori nairok sapi rei tongui mananu oro Habakkuk ke imang muthang ke sapai jaka imang muthang no samano no sui nardi hake borok rok porigui abono siputin kaitor ang tepun saka waisu smai kesawo boni yak bai thang suyu khuk bai sawi suiro diari rokno imang muthang ke waisu suiro je table sung naliwana te podre podke kaitor borok no tumana boni kok thai no suiro mane sung no 2 Samuel chapter 23 verse 2 2 Samuel chapter 23
verse 2. Borono subrayongni fola ani bising tui ke sawo bini kok ani bislai. Ne washuke bekawo fola ni bising tui bono suido. Ne fola kok saka bono bekawo kok saka maike borok sui. Washuke one sok mungro kaido one sok mungro. Tabukrondi David bo kosto tekto ni jorawo bore one sok mung paikya kaido no busika kaido ni hanjak mano busika kaido bono piok mano busika hake kosto ni jorawo David bo kmangma tamanai lok mung suikya nge bo kosto mamai no hani bagi sing nugo boni sui mung rogo sing tamanu bo haini su kaido rongka mera muruk nai kaham haini sui mana sing nugo nge bo bahike mo hike sui ma bo ka mera muruk nai nge bo siwu mera no bo busuk jok no khai busuk piok no ni bagai washu singhorok bai podrok bai mawalayu amon ni mera no mo khlai wani bagai protection rona ni bagai ke omo haina bo tau busika kai tor si ano je pro piok gui tamo je pro bo boni tumanai king raja sol bai betana nei reprezaka boni busala bai ni butajana nei reprezaka apro kono bosika kai tor kring yang mat ang tau ka thang tong liya ani bagai bo hamai ke suiman ka sam number 23 wo yete bo mai podre pod boni bo kai to je busuk bono pyogui tong abono bo express khaimani chungnugo ke Solomon no ke chungnugo Solomon bu suimani Ecclesiastes sikya Proverbs sikya the Song of Solomon bo sui okay kai tor bono bebak ni roka tong thok sa thok robaikya hai bono bo paithago sawo bebak na mungsa chukya vanity is vanity everything is vanity bebak na chukya mungsa na chukya o sungsane jespono mani mungsa na chukya bebak na komor nai nge paithago bo sawo kai tor no kiri mani se kai tor no kiri ui bo naima tei tong ma se jot to ni se omo se paithani kok nei bo salang mani chung tong chung semana Solomon bo sungsane tong thok mung bebak na paikya paithago ke bagi 1000 jon bagi nakha haibana bo baipana bo tamanai satisfy ingli ngai bagai sawo beba mungsa chugya bebak na mungsa sugya nge tekesha pada hai dibeli thang bisnai jini jaga Hebrew chapter 1 verse 2 rang pore bina verse 2 pia tawg ni omol paina nogo bo bini sajlani bising tei se jungno kok sasiwo pa mol paina nogo in these last days mol paina nogo mane mol paina nog boprun simiche smai katal jepro sengu aprun simino mol pai thakne romjak okay o mol paina nogo bo boni sajlani bising tei se koksa smai kasamo podre pod diari ron bising tei kaidor koksaka piaba mol paina noke boni sajlan bising tei se boka koksao mane boni sajlan bising tei bo bebagno phunugui roka hani bagai Bible hai ni sawo Matthew chapter 24 verse 35 o hai ni sawo ni sungnugo nokha bai ha se komolwana ba boni kok thai se bana nangyawi thangla lesan samani nugo ke boni kok jisuni kok bebal nangnai tamanule kaito sobre jisu ni bisingte bo kok saklaike nge bo kok samani sing kabang mana nugo tabu Matthew chapter 24 sing nugo teman-teman ngai nge bo jisu kristo hai ni besawo je ano yasa yang nai bo te ane kok thai no yasa yang nai je borok o kok thai baino bustum jaknai je bo salang mani kok bai bo baino bustum jaknai pai thakni jorawo haini so okay padi Hebrew chapter 12 verse 25 na lebana Hebrew chapter 12 verse 25 hake hus ungbaidi
kok sanai kaitoni kokno khnaya ta angbaidi o sungsaro kaitoni kok sanai a borok ni kokno khnaya rok borok yogliya hake naidi chukno hani kok saklainai a kaitoni kokno khnaya hanke jeng tebusuk se yogya angno boni kokno khnadi boni kokno khnaya hanke yogya nai boni kokno yasak yang ke yogya nai boni kokno khnadi dei lama kri yogone Jisu Kristo sabu Jisu Kristo angka bebak ni nokpang tabuk bupa thikya ke bupa ni je ongs mane bupa ni ongsidar sebab besa omohaino Jisu Kristo angka bebak ni nokpang teman lebo kaitan ni songgari sajla verse 2 sing obono nogo bone bising ti bebak no snam jago jengno kok sasiwo kaitor sajlani yakti no bebak sna singsa no snam mo molpai pru bebak no bini yako rena bagai kaitor bono no chongka bebak no bos nam no te molpai thago boni yako ni yaparo janai bebak o singsa no snam nainka sobre Jisu Kristo boni bising ti snam jago kaitor afa kaitor bebak Jisu Kristo ni bising ti snam tabo Jisu Kristo se bebak ni nokpang ya tabo bono o kok saw hani bagai sing boni kok no khanatai borok ro boni kok no khanatai smai kasawo diari ni kok ka samplesi pia ba Jisu Kristo ni kok ka bo kubui bo real mole boni bising ti bo teisa kok saklai pikya sebab kotor ku diari de kotor ku sajla de kotor ku sajla kotor ku diari rokom selengse muni haise okay Jisu Kristo ni kok thaino se romoi tongani nangnai kabang ma borok khai ni sausung kabang ma nugu tabok podre por denomination pai podre por ke saw sung sabat rakhogya ke sungno hasi sogya Jisu Kristo already sai rokha bos ang se sabat ni bugra the Lord of Sabbath nisa again ang se sabat ni paitha nisa bo bebang no klaibai kya te bo katal ke bebang no klai kya nge Jisu Kristo ni kok no se tabo jotto ne se kotor ku kai dorong kha nukjagya piaba Jisu Kristo osung saro paikya ob Jisu Kristo nongka nukjagya kai to ni image nukjagya kai to ni chehra aini sing Bible chung no so John 14 verse 9 kotma kaha John sumane kotma kaha 14 verse 9 Jisu hai hinai saka asuk sal kabang ma ang ba norok baimang nobla aipano da nung ano sinilia Philip ano nuknai borok bo apano nukka hake nung bahai ke nupano chungno phunukdi ni sade Philip no hai ni samani nung ano nukka mane kaita nukka Philip sawo chungno apa kaita no phunukdi ano nukka ni bono nukka ne chung oro nugu Jisu no kaito Ingat John chapter 1 verse 1 no sung nugo pila sirisiti wo kok tongo o kok kaito bai tongo o kok no kaito Ingat chapter 4 verse 1 chapter 1 verse 14 okay o kok no besar bahan ingai paikya the word become flesh Yesus Kristo bahan ingai paimani ingka sini sumsok nanani sungno piyok nani get bo sini sumso no tuyi boni besago naka ani bagino bo Calvary cruso tine nangka bono masaya bono piyok nai nga boni tanino bebak ni dmanai bebak somoisani somadan nga Hebrew borok rok je wansugui tongmani borok rok ni je dharona je wansuk mani tak tumai
जिसु ख्रिस्ट by Judaism বা খ্রিস্টান by Judaini ধর্ম ও যে ওয়ানসক মুং বুল 응이 দংমানে বা বুল আইডিয়া 응이 দংমানে আবো no bujironani bagay abo no sironani bagay ega जों हिब्रु बुजिखांखायनो ख्रिस्टान by Judaism বা Judaini ধর্ম bo tamabu bo egya abo no जों गोबां जों kahangke srai ke siwi mana ega obon u smai kasa ane u suijak probu omhaino tomana mole Judaini tabok Kristano bari pekya piaba boroni tongmung ke Judaini tongmung si tongwi tong boroni culture boroni nature boroni u tongmung je khlailai mani tamang sinai boroni culture omhaino hani bagai borok mane asuk feria bo tamai sasinai borok fermani naitugui maya ge baksa sadok jaka kosto tektor jaka kina haina hakipil thang naipu ge tabo bo mo haina kwang Christian omo hai Judaini ধর্ম Christian no sabului dong ge sing borono srai ke sing sinani nangai verse 4 hai kipil thang pisnai nan verse 4 Suri nai rok ni slai sajla kotorku kai torbono bumung rumani abo suari rok ni bumung ni slai kotor ngma haibo suari rok ni slai kotor khlaijaka जों अरनुगु suari rok ni sai bo kotorku ang pilana saka chapter 1 ukong sau jisu kristo suari rok ni sai kotorku suari no sai pelaina kotorku kaitor suari no waisipuno omhai ke saya nung ani sasla nung ani busa nung ani beba tongmani no nung mannai ani waispan saya piaba jisu kristo no nung ani sasla ni bo ani sasla ani kok ani ang bono belai ke khatung boni kong khnadi ni samani busung no jepun ani sasla ni jisu no suhoi samani jung no verse 5 tamni hunba kaitor bini suari rok ni bere khorok sanopano hai hnei sayako nung ani sasla ang tinini ni knupa engka suari khorok sanopano kaitor hai hnei bo saya ang bini bupa ngnai hake bo ani sasla ngnai omai ke saya piaba jisu kristo ani sasla ni samani sungno ge verse 6 kaitor bini achai granaisa saslano o sungsaro rohorna pro bo hai hnei bo saka kaitoni bebas suari rok bono masuri bainai orotmaisa kaitoni suari rok bono masuri bainai sibano jisu kristo no suari rok si bono masuri bainai inge seba kotorko jisu kristo no kotorko verse 7 suari rok ni kokno kaitor hai hnei se sawo kaitor bini suari rok no nokbar hai klayo bo bini samang klainai rok no horzlai hai klayo oro tumaisa kaitor suari rok no jisu ni seleng ba jisu no seba klainai kaitor bini suari rok no nokbar hai klayo bo bini samang klainai rok no horzlai hai klayo actually in kogrog ang busisok mania English ni moting ke mo hai God makes the angels the servant and ministers of Jesus mane jisu no seba khlainai jisu no monai omhai verse 8 pia sajlani kopno ke kaitor hai hnei sawo o kaitor nini achuk thayung molbrum brum tongnai nung soi keno nini ha narugo jisu kristo kaitor jisu kristo no ke o God o kaitor nei samani chungnu ge verse 10 okay bo hai hnei bo sawo o subrai ya phango nung sungsa no snamka nung yak baithang no kharok no snamka oro o subrai nei samani chungnu ge kaitor bo no subrai mane bo kaitor ni second godhead trinity ni bisi kharoksa jisu kristo no
snamnai yapango o hayung nokha sungsar bebak no snamnai ge salsa bo snamani manai o sungsar nokha ha bebak ne gechigi phonai thangbainai pia Jisu Christ ke molbrum brumni tongnai oro jeng verse 12 bo nugu bo molbrum brumni bagi bo tongnai bo te komoria bo komor playa tabo jeng sebano romi tongtai sebano jeng toro thai sebano nung poito khlai thai Jisu Christ na suari no Jisu Christ no suari ro ka boro monai si Jisu Christ no monai mane phola borok besak bai snamjak ya phola ni snamjak kaito bono snamjak mane tomani bagi snam Christian rok no monani bagi nge chukno hawo jepro sing thango tabok to chini sai kotor ko khai pro ni jepro chung chukno ha thango borok sing no monai si tabok bu sing no guide khlainai no sing no mane kaitor bai dage jak sing no tuidului tongnai omo hai chini seba khlainai ani bagai this suari Christian rok ni sai tolako jeng boni sai sakak jeng tomane mala jeng bu boni besa Jisu Christo boni besa jeng bu boni besa jeng no boni besa ni Bible jeng samani nogo jeng kai tene besa ngat tomani bagai tabok Jews ro suari no romito 1 Corinthians chapter 6 verse 3 otmaisha 1 Corinthians chapter 6 verse 3 chapter 6 verse 3 aro haini chawo jeng suari rok nibo bus thumana hwnei norok sawi manyada age jeng o sungsani samung rok ni bus thumui mana okok busuk sekbui jeng suari rok no bus thumnai nget busuk sini jeng kaitor bai mane busuk sing kaitor bai hamza kaitor jeng no hamza te kaitor jeng no busuk bomo hai position ro wansok nai Christian rok no jeng suari no bai bus thumnai jeng omoni temanai ganang sabai bikra thipro toma ongseng nuko jepro bikra thiyo bo suari bono bamit langai Abraham ni temanai mo Abraham ni mo roi mani seng nuko ganang sa buthikya ai bono bo suari bono tlangai temanai morke wo khiklai roi mani seng nuko suari roke omo hai samang khlai nai Pia Jisu Christ ke snam nai nge seng Jisu Christ seng kaito ni besa seng kaito ni besa Jisu Christ ni besa o sengsa salsa pai thang nai beba komori thang nai seng mol brum kaito bai tong nai hani bagai Jisu Christ no chung poito khlai tai tomon le Jisu Christ se beba snam nai jeno sini sumsong ni bagai bo thui nai seng no chukna haut lang nai boni thani se bebak fan hani bagai seng bono poito khlai tai ken seng boni kokno seng wan sokui boni kokno seng khana tai ke padi chapter 2 1 is 3 jora pori ampoires ne mothang sukmani kok abo baino seng khana mani o kok ro bai hakchalo da kagai thanglangno hnei seng abono teibo krak kheromna nangnai suari rokni yaktui rejak mani okok kebui hnei phunuk jakka pia akok no tui tongya rokle eba abono khnaya rokle borok khlaima haino yagul sujakka hake mothang sukmani kokno khunju kanya hanke jeng bahaike yoknai subrai bosak baithang sekangno o mothang nani kokno saka hake bini as nam mano khananai rok omok kubui hnei jengno phunukka hani bagai jeng Jisu Christ no poito khlaina nangnai boni kokno jeng khananai nangnai ge khanaya ke jeng twangnai jeng yokya bo phunugui rokha bebak je bono poito khlai roknani bagai ge hani hai chapter 1 o kokno sawo
suarini sai Jisu Kristo belaina kotorko Jisu Kristo no se romoi tongtai Jisu Kristo no se poito klaitai tomon le bosi kaito ni sajla bosi bebag no snam naise ge paidi jeng orno pairis nai jeng payasa Hebrew no serungi thanglaian ge seng mengut tongka ge nirok seng horbai mana tomon Daud tongka Daud rok tongka ge seng hori mambai hambai jotona pairasiona